media kiching sono, jara print media ba electronics media, bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja DSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani, abo wngkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koijao. Chwng muloto oro koita point no bo samano twino chwng sanai, chwng puilano chini Bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hinwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak, ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tei ang o bodolni convener hisabe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, bale ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani ganao tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khamani kok. Norok media no bo saka, norok bongno bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Ao, chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar gosu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phai na tamni bagwi. Adote chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phai chwng om hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tumungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hinwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj, bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borom gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub wngkha khe Maharaj sio, bo saimano, nwng yakarwi rwkhai de hinwi. Ang yakarwi rwkha. Bijit Sinha no telephone khlai bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha nwng boro bachanai hinwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang saka, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hinwi hinkhe Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hinwi. Kintu ang bono swngwi, bono sao, Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o. Bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Ghat ni kok, ang sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamo sa, ang abono saliya. Tamo khe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtike kagwi phaio mani. Jara ticket ni lub wngnai rok, borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sridam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo sakha Mandai bai Takarjala bachanai hinwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ririkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tang narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakamo Maharaj, ang ano bo rwdi hinwi ang sakamo. Bono swngdi Maharaj, no swngdi norok. Sujuk mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hinwi. Sa sakha hinwi. Thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hinwi bo sao, chwngbo sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai. Maharaj, kogwi ta thangthwng. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang simiya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni sing malaio Delhi o. A Delhi ni lama sina ta phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated borokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, norok bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated wngmano, illiterate wngmano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary wng phaijak. Ang nijebo General Secretary wng phaijak. O illiterate, o uneducated borok rokno tini andolon khlainai. Roman script bai Kokborok tabuk wngkha, wngya kho. Haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj, aborokno bujiman. O kok belaino dukhojonok. Bo sikhito Maharaj. Bebak dike swngmani bo bono. Kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nang. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon ek pura o kok sao ani bwkha thwk chana. Maharaj, o leng, o pudri puijang kanai rokno salsa andolon khlainai ADC tubukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jora twi boyos swng khe di bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je bobo ticket maliya phung, Bijoyrampur bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sabrwk sabrwk bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw. Nwng le tangwi maya wngkha? Bijay Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnaini malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe kobwi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no kobwi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no kobwi ta thangthwng. Congress hoite sudu buwi nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rok no mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bono khlai. Kaje ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurodh khlai. Ang last Srang Jati no bo ang obono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabuk bo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani regard tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansukthung chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchung to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok ni next bono kisa kok sana bagwi suru. Hambai nangno, media bhairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torof khe goto 11 tarikh o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bo bai ani somporko 1-2 bosor ya. Bini boyos se cherai kho, aphuru simi thansa khai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nokno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok, Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi rinai o osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rinai bubagrano, je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya. Dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Ko chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tamo khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwngno sai khna rikha na. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi wng twi a maso. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote o bachanaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno Maharaja Pradyot Kishore no ei Poursoba theke tabuk bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Sridham Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome je kono constituency o. Da Sridham sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaiya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Swngde Sridham Debbarma oro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng borok bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bahai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothon tontro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng own self, you own self, the supremo of the Tipra land. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign nima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Hrangkhawl president tongnai. Hingke BK Hrangkhawl no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble? Nwng ba nwng se chairman wng kojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba? Executive body achugwi de bono president chongkha ba? Ar officially tei khoroksa election commission thani khai tongkha tei khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai twlangkha. Tipra Motha ni ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Ang bwtwi a affiliation bai no nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingke nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o last day, khana last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora, soi riri tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khai sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio, ang comment rogo nugo. O rang ni lubi, te khoroksa boktita ri tongkha, rang ma chaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha, MDC na EM, na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dolni je party, Tipra Motha party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compare ta khaithong. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke shuru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithong. Dustbin o kwlai chini somaj thuri wani hinwi se, nijini sakong kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo, ta chole rithong. Ta chole rithong. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni election o nwng bachao, governor no request khainai, o huge nini corruption chwng saibo man tongo. Jonogon ni proshno, aro tam kiri kha ba nwng? Ar chwng rirak ni ahai da, rinai le. Jonogon thani abe chwng jonogon ni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor sakaya. Ang sai mano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk obab wngkha ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai chega, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule mai aswk chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubiya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chini nongni press media ni madhyom twi. Bubagra resign rida rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ar nong thani kwrwi hin jagai chwngno sandi chwng rinwi. Bubagra ang rajniti khaiya da hinka hiya rajnitik sondas nahakai ni sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri. What is the reason behind of this potaka? Potaka photo. Tamo, tam karon? Abono mutu kari di media, bairokno chini onurodh. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphai laiwi. Bike bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, o Shillong ni, iyang o lake o thangwi room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kap khangkai party phaidi, tongdi nwng tangwi chairmanship yaka, ang Dinesh Debbarma se, vote ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyom twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi, norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon nongno elected khai rokha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompotti hisab sannai jonogon ekdin TSP sannai jonogon ni moddo twi. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hinwi Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wng tongkha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tabuk TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble mithai leke ao, hum to government kar raha hoon. What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Ari 13 jon bai, how it possible? Da Siddhant saka. Abo dikhe sorkar o phainai, nwng naina ba hinso. Kubui no bachi sok lai kha ulo khai. Ha? Epore khe chupchap. Land san tong aro khai. Delhi khe sanda ko aro sanda ya. Tamo bo? Tarpore mo bo khlai tongo. By election o khe tamo khe? CPM ni pokhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khe saka bubagra tamo hinwi, bo bo saka na. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nini thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma 11 tarikh ni songkhoro. 11 tarikh obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha, borok bo da MLA ma bwsai wngwi thang, ang Maharaja Pradyut Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jobab ma rwnai, yakheba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no duka ta rwdi, ang ta jole rithong. Top bottom jora ang bung salia, samajik babe grini tong thanai. Chini jodi record jodi baidho khai khai picture soho, proof soho, sok thano. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng order khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tuknai, ta Siddhant bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokalno order ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tungphlari tong, murkho rok thani pocket o onek nongni wngkha tongo. Yakhai ang o hai murkhono nini party bumung ta swidi hingla kamo. Nini bumung nini party o ang bumung ta swidi swngdi. Ang oro phaiya jor khai nwng tubo Siddhant Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O lubi MLA bwsani bagwi kotor chana bagwi kotor chanai tongna bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni bongni against o ma thulai abo tongo. Nok sok bai o. Ja, ang kok kwbang salia. Ang kebni bekti akros kebo bai ani kwrwi bekti akromon ya. Chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai sitong nokni madhyam twi khobor rina muchungo. Chwng most welcome chini TSP brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni taros tongnai, ar tei ekta kok saka, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharaja no belai thanks, bini obhiggota wngthaka, e 18-19 maso bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyut Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubiya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division o tongkha, Central Executive o phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthung hinlai tongo. Kebno ayuk lokthung hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sable khanan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo, interlocutor milega. Obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi chini kunu chaya chukya nuk tongkha kai bo clearance ri thong. Bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago. Ta sida sacrifice khlai nangnai. Kebo muchung to hai basa bai thong. Approve. Tak bo proman tongna bini sina. Dinesh no kobor de. Bubagra no sini Dinesh no nwng koibar telephone khaikha. Prarthi basa rwna hinwi sini. Ei Bidhan Sabha o nwng Maharaja se sable, you get ready. Even ano basa rwna hinwi in charge se duita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Tamo abo, tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok hwijak jak sai maya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwi kha. Oghushito Supremo uklogo tongo, front o committee kwrwi, bongni president tongo duijon, party ni body kwrwi kha, agi khai block phan tongmani, block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahban khainai jotono. O ahban narwgwino nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok orono pai. Nai thangjak 11 tarik salmari o norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phaising twi borok to TSP ni register bai se election contest borok khe. TSP ni norok buphuru notice rwnai. Na, somoi hwnkhe nukgana norok notice rimani. Chwng sunirdisto date le nongno rimaya. Tobe jehetu media twi chwng saka 11 tarik, tini bo sao chwng bongno notice rinai, as well as His Excellency Governor no bo chwng abedon khainai. TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hinwi khnakha, abo inquiry khaitong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaitong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai ba party khaitong. Chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar. Abo jonosartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani. Abo ekdin ya, 18 bosor loraini pore obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha. O danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha. Ang niji muitu tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha. Borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro tongo senior hisabe. Te to kwrwi ble, bok tamo ADC ni morjada no bujinai. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon no bo saini emoro to ani poro khainai ang bai to mo somo sai, olo to mo bo general secretary to borok saini to bongno logi rikha. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai. Sipot chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nongo camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak, thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Obo tongmung de? Oboni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhai, siyal borok rok, siyal hwnkhe norok buji ang, siyal ni swi buji, bujio. Khoroknwi siyal o camp ni wansa rok ni thani rang chawi oro leader of opposition, MLA, EM rok phainai, norokni dukho kosto no chwng swi tlangnai, Delhi o janoknai, Rajya Sarkar no janoknai, DM no pressure create khlainai, a kok simano se 50,000 rang chawi a meeting o kebo nongkhor manglak hinwi sao. Ang tini mo norok omono roi gwnang phano gwnai chapa goron gwnang Tripura rok, Debbarma rok chwng abono goron gwnang no hai cha. Mo goron gwnang parao bwchai sao amtwi siyal rokno agami din jachai khai chwng phiyok ya hai cha o siyal rok borok khar tong chwng nainai. Ani borok oro 9 mas ni rang mannani kok 3 mas se rang mankoi. Borokni bank account o tabukbo rang habya. Loan naharmani, loan naharna thangkha hwnkhe 5,000, 10,000 khai rang rwi loan naharwi ma tongo. Aro khai nwng camp in charge, nwng thangwi montri rok bai kok salai manliya. Ar ani borok satokjak tongmani sakao bwchaui 50,000 rang bai a siyal rok paijagwi tongo hai se. Omo Mizoram ya, a borok chwng sana muchungo omo Mizoram ya, omo Tripura. Oro Riyang tongo, Debbarma tongo, Tripura tongo. Pal mili se chwng Tipra rok songram khaiwi Mizoram ni phainai bru rokno chwng oro settlement Maharaj ni leadership o chwng oro nai. Sabo borok ahai khe 50,000 bai phaljaknai. Tini chwng oro phaikha. Khwnani bisingo oro drinking water ni tangwi wngya. O nok rok tangmani, o nok rok 10 bochor, 20 bochor chwng oro tongmaya. The quality of houses are not good. Omono twiwi Bharatborsho ni Union Home Minister Amit Shah ji no ang byaktigoto bhabe telephone o bo kok sanai, chithi bo swinai, central ekta team riwi oro je chini bru rehabilitation rijakmani rang chai oro rehabilitation thik moto wngya, ang Delhi o complain rinai, khwnan rinai ang. Tangya siyal rok montri twi phaimaliya borok. Oro chini meeting o phaikai tam maya sanai borok, ration man glak, nong bank o rang hap glak, chwng phaimani pore se nong bank account o rang hapnai norok nuknai ai. Rang kasunai sabo, chwng de kasui toni rang, rang kasunai rok, o siyal te siyal ni mohajon rok, borok soro rang kasuwi chini borok rang luti chai tongo hai. Bini bagwi mokol bai nainani bagwi chini borom gwnang je EM Dolly Reang ni leadership o chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nong o camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak. Thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Omo tongmung de, omoni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhe, montri porjonto lama twi him manglak, gari kai thang manglak. A thansa no se chwng proyog khai chini takhuk tei bukhuk chwng oro satokjagwi tongmani, chwng omono khorang mai achaknai. Chwng oro kuno mwsana bagwi phaiya, rwchapna bagwi phaiya, mai chanani bagwi phaiya, chuakna bagwi chwng oro phaiya. Chini takhuk tei bukhuk chwng satokjagwi tongmani o kokno chwng kendriyo sorkarni nojoro tubunani bagwi se tini oro berai phaio chwng. Aro siyal rokni kok bai agami din ta choli da hai se. A siyal rok logi Tiprasa rok kwrwi, ar nong logi Tiprasa rok tongo. 14 lokho Tiprasa chwng norok bai bwchai tongo hai. Maharaj kwrwi khe boroni oro rehabilitation wngkhamu. Mizo rokni nogo thangwi norok tini khi hugwi ma tongkhamu hai. Riyang wngwi, Bru wngwi, bumung pharlai malai liya chini kok bai. Lalding liyana, Langsing liyana, pharlai ma tongkhai te. Epetu sirak liya, A simi se ma sibo. Meska, meska sima liya, M simi se ma siyo. Buijagwi jibon. Oro bo hai hai khe satokjaknani bui bai. Chwng abo riglak hai te. Norok Tipra Motha bai himde, Tipra Motha dophani bagwi Bruno khibwi dopha wngya, Tripurano khibwi dopha wngya, 19 ta chini tribe no twi no Tiprasa dopha chwng thansa khai chwng movement khainai, ebong nong manthaino chwng adai khainani chesta khainai. Kwbang kok ang sayang kok sakai, tini oro sipai rokbo mai ma saya kok sara dino, ulo da gula guling nai mai okhijakhe. Kok kwrwi norok bai phai, teibo malai phainai chwng. Tini oro chini Madam Dolly Reang kombol baknani phung ang 50 khan Ang khe abono hwnkha, o kombol le tak chum khe this thwinai le o kutung lai. Tabuk bo borok kombol rwkha. Bo sao election ni age kwchang tongphuru no mo blanket phai bagnani tongmani election nwng rwkha ba bagnaliya. Mo thangnai bisi ni se. Phainai bisi o bo kwchang phuru tei philsa bo oro phaiwi kombol bak phai gunai. So bini bagwi jara oro tini 50 khano norok joto borokno pai ri manglak. Next batch o jara manya rok borok mannai. Arani kaisa onurudh tongnai, twlangwi omono tini horo ta chumdi, tini khe thwinai. Ahin se kutungni jora, omo chumlai baksa hinai ble, kamchwlwi kwtal, kombol kwtal khe chum nainani muchungo. Khobordar, kombol rok ta chumlai de. Belai belai hambai, joto chini takhuk tei bukhuk songno norok bai chwng tongo, norok bo chwng bai tongdi. Ahai khlai se chini manthaino chwng adai ma khlainai. Belai belai hambai, Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. तो छोड़ के TSP पे ज्वाइन किया है। बोल रहा है कि तिपरा मोथा में अभी कोई डिसिप्लिन नहीं रहा, आइडियोलॉजी नहीं रहा, बिना ड्राइवर का गाड़ी है। क्या बोलना चाहेंगे बाबा इस बारे में? नहीं, सबको अधिकार है नया पार्टी ज्वाइन करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देवबर्मा और श्रीधाम देवबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में खिट था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। बिना टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था। हाँ, बोलो। लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांगखोल को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीधाम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान है, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, बुबागरा कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए इतना आसान नहीं होता है। अपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज करके फाइट करना। कुछ लोगों का ये भी मानना है, ये भी कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगी। First keep your community in front and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो उसका रिजेंट में देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा, ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग है, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा? आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? Thank you. Puilano sadi kaham chini media kiching songno, jara print media ba electronics media bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja TSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani. Abo hwnkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nongno koijao. Chwng muloto oro koita point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hinwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak, ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tai ang o bodolni convener hisabe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, mane ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani gana o tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khammani kok. Norok media no bo saka, norok bono bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Ao, chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar gosu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phai na tamni bagwi. Adote chwng nongkhormani hwnkha khe o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phai chwng om hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tongmungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hinwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj, bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borok gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub hwnkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkhai da hinwi. Ang yakarwi rwkha. Bijit Sinha no telephone khlai ko, bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha, nwng boro bachanai hinwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang saka, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hinwi hinkhe, Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hinwi. Kintu ang bono swngdi, bono sao, Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Gandhi kok, ang bo sakhi tongo. Maharaj saki tongo, Maharaj tam sa, ang abono saliya. Tamkhe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtwi khe kagwi phaio, mani jara ticket ni lub wngnai rok borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sridam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo sakha Mandai bai Takarjala bachanai hwnwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ri rwkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tang narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakamo Maharaj, ang ano bo rwdi hwnwi ang sakamo. Bono swngdi Maharaj, no swngdi norok. Sujuk mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hwnwi. Sa saka hwnwi. Tak, thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hwnwi bo sao, chwngbo sio democratic country o jotoni right tong. Phiya ba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai. Maharaj, pogwi ta thangthwng. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang saiya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni chwng malaio Delhi o. A Delhi ni lama chwngno tabuk phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated borokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated wngmano, illiterate wngmano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary khlaijak. Ang nijebo General Secretary khlaijak. O illiterate, o uneducated borok no tini andolon khlainai. Roman script bai Kokborok tabuk wngkha, wngya kho. Haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj, aborokno buji mano. O kok belai no dukhojonok. Bo sikhito Maharaj. Bebak khe swngmani bono. Kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nango. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon ek pura o kok sao ani bwkha thwk thwk nango. Maharaj, o pudri puijang kanai rokno salsa andolon khlainai ADC tubukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jorani boyos swngdi bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je bobo ticket maliya phung, Bijoy Rangkhol bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sab rw, sab rw bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw? Nwng le tangwi maya wngkha? Bijoy Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnai ni malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe pogwi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no pogwi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no pogwi ta thangthwng. Congress hoite tubui nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rok no mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bono khlai. Kajei ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurodh khlai. Ang last swrang jati no bang obono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabuk bo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani adhikar tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansukthung chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchungo to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok ni nese bono kisa kok sana bagwi suri. Hambai nangno, media bhairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torofe goto 11 tarikh-o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bobai ani somporko, 1-2 bosor ya, bini boyos se cherai kho, aphuru simi hamjakhai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nokno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok, Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi rinai o osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rinai bubagrano, je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya, dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Ko chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tam khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwngno sai khna rikha. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi twi ama so. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hini nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Siddhant Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote o bachanai ya, MLA wngnai ya, MDC wngnai ya. Condition, for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno, Maharaja Pradyot Kishore no ei Pourasabha theke tabo bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Sridham Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome jekono constituency bo. Da Sridham sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaiya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Swngde Sridham Debbarma oro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng borok bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothontantro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng ownself, you ownself the supremo of the Tipraland. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Hrangkhawl president tongnai. Hingkhe BK Hrangkhawl no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble? Nwng ba nwng se chairman wng kojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba? Executive body achugwi de bono president chongkha ba? Ar officially te khoroksa election commission thani khe tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai kwlangkha. Tipra Mothani ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Ang twi a affiliation bai no nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingkhe nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o, last day, khwna last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora, soi ri rio tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio ang comment rogo nugo. O rang ni lubi, te khoroksa boktita ri tongkha, rang ma chaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha MDC na EM, na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dol ni je party Tipra Motha party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compel ta khaithung. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke suru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithung. Dustbin o kwlai chini somaj thuri wani hinwi se nijini sakong kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo. Ta chole rithung. Ta chole rithung. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni election o nwng bachao, governor no request khainai. O huge nini corruption chwng saibo man tongo. Jonogon ni proshno. Aro tam kiri kha bana. Ar chwng rinai ni ahai da, rinai ble. Jonogon thani abe chwng jonogon ni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor no sakaya. Ang saimano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk oba wngdo ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai swkang, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule mai aswk chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubiya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chwng nongni press media ni madhyam twi. Bubagra resign rina rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ar nong thani kwrwi hin jagai chwngno sandi chwng rinwi. Bubagra ang rajniti khailiya da hinka hiya rajnitik sonnas nahaga hini sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri? What is the reason behind of this potaka? Potaka phuto. Tamo, tam karon? Abono mutu karidi media bai rokno chini onurodh. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphailaiwi. Bike bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, o Shillong ni o lake o thangwi room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kap khangkai party phaidi tongdi, nwng tangni chairmanship yaka, ang Dinesh Debbarma se vote ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyam twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi, norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon nongno elected khai rwkha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompotti hisab sannai jonogon ekdin TSP sannai jonogon ni moddho twi. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hinwi Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wngtokha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tamo TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble, "मिठाई लेके आओ, हम तो government कर रहा हूँ।" What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Are, 13 jon bai, how it possible? Da Sidam saka. Aboni khe sorkar o phainai, nwng naina ba hinso. Kubui no bachi sok lai kha ulo khai. Ha? Erpore khe chupchap. Land san tong aro khai. Delhi khe sanda ba oro sanda ya. Tamo bo? Tarpore mo bo khlai tongo. By election o khe tamo khe CPM ni pokhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khe saka bubagra tamo hinwi, bobo sakna. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nini thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma 11 tarikhe songkhoro. 11 tarik obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha, borok bo da MLA ma bwsai wngwi thang, ang Maharaja Pradyut Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jobab ma rwnai, ya khe ba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no duka ta rwdi, ar ta jolini thong. To prothom jora ang bung salia, samajik babe grini tong thanai. Chini jodi record jodi baidho khai khai picture soho, proof soho, sok thano. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng order khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tubnai, ta Sidam bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokal no order ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tungphladi tong, murkho rok thani pocket o onek nongni wngkha tongo. Ya khai ang o hai murkhono nini party bumung ta swidi hingla kamo. Nini bumung, nini party o ani bumung ta swidi, swngdi. Ang oro phaiya, jor khai nwng tubo, Sidam Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O, lubi, MLA bwchani bagwi, kotor chana bagwi, kotor chanai tongna bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni, bongni against o, ma thulai abo tongo. Nok soklaio. Ja, ang kok kwbang salia. Ang kebni bekti akros, kebo bai ani kwrwi, bekti akromon ya, chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai si tong, nokni madhyam twi khobor rina muchungo. Chwng most welcome chini TSP brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni tarosto wngnai, ar tei ekta kok saka, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharaja no belai thanks, bini obhiggota wngthaka, e 18-19 maso bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyut Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubiya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division o tongkha, Central Executive o bo phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthung hinlai tongo. Kebo ayuk lokthung hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sable khanan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo, interlocutor milega, obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi chini kunu se chukya nuk tong hakai bo clearance ri tong, bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago, ta sida sacrifice khaina nangnai. Kebo muchung to khai basa bai thong. Approve. Tak bo proman tongna bini sina. Dinesh no kobor de. Bubagra no swngdi, Dinesh no nwng koibar telephone khaikha, prarthi bwsari na hinwi swngdi. Ei Bidhan Sabha o nwng Maharaja se sable, you get ready. Even ano bwsari na in charge se tuita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Tamo abo, tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok huijak jak sai maya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwi kha. Oghushito Supremo uklogo tongo, front o committee kwrwi, bongni president tongo duijon, party ni body kwrwi kha, age khe block phan tongmani block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP, chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahban khainai jotono. O ahban narwgwi no nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok oro pai. Lai thangjak 11 tarik salmari o norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phaising tin borok to TSP ni register bai se election contest borok TSP ni norok buphuru notice rwnai. Na, somoi hwnkhe nukgana norok notice rimani. Chwng sunirdisto date le nokno rimaya. Tobe jehetu media tin chwng saka 11 tarik, tini bo sao chwng bongno notice rinai, as well as His Excellency Governor no bo chwng abedon khainai. TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hinwi khnakha, abo inquiry khaitong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaitong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai party khaitong. Chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar, abo jonosartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani, abo ekdin ya 18 bosor loraini pore, obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha, o danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha, ang niji muitu tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha, borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro tongo senior hisabe. Te to kwrwi ble, kok tamo ADC ni morjada no bujinai. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon no bo saini emon to ani poro khainai ang bai to mo somo sai, olo to mo bo general secretary to borok saini to bongno logi de rikha. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai. Sipo chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nongo camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak, thokno se chwng phulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulchio. Obo tongmung de? Oboni bagwi chwng pal bwchaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhe, siyal borok rok, siyal hwnkhe norok buji ang siya nischoi bujio. Khoroknwi siyal o camp ni wansa rok ni thani rang chawi oro leader of opposition, MLA, EM rok phainai, norokni dukho kostono chwng swi tlangnai, Delhi o janoknai, Rajya Sarkar no janoknai, DM no pressure create khlainai, a kok simano se 50,000 rang chawi a meeting o kebo nongkhor manglak hinwi sao. Ang tini mo norok omono groin gwnang phano gwnai chapa goron gwnang Tripura rok, Debbarma rok chwng abono goron gwnang hino hai se. Mo goron gwnang parao bwchai sao amtwi siyal rokno agami din jachai khai chwng phiyok ya hai o siyal rok borok khar tong chwng nainai. Ani borok oro 9 mas ni rang mannani kok 3 mas se rang mankoi. Borokni bank account o tabukbo rang habya. Loan naharmani, loan naharna thangkha hwnkhe 5,000, 10,000 khai rang rwi loan naharwi ma tongo. Aro khai nwng camp in charge, nwng thangwi montri rok bai kok salai manliya. Ar ani borok satokjak tongmani sakao bwchaui 50,000 rang bai a siyal rok paijagwi tongo hai khe. Omo Mizoram ya, a borok chwng sana muchungo Mizoram ya, omo Tripura. Oro Reang tongo, Debbarma tongo, Tripura tongo, pal mili se chwng Tipra rok songram khaiwi Mizoram ni phainai Bru rokno chwng oro settlement Maharaj ni leadership o chwng oro nai. Sabo borok ahai khe 50,000 bai phaljaknai. Tini chwng oro phaikha. Khwnani bisingo oro drinking water ni tangwi wngya. O nok rok tangmani, o nok rok 10 bochor, 20 bochor chwng oro tongmaya. The quality of houses are not good. Omono twiwi Bharat borshoni Union Home Minister Amit Shah ji no ang byaktigoto bhabe telephone o bo kok sanai, chithi bo swinai, central ekta team riwi oro je chini Bru rehabilitation rijakmani rang chai oro rehabilitation thik moto wngya, ang Delhi o complain rinai, khwnan rinai ang. Tangya siyal rok montri twi phaimaliya borok. Oro chini meeting o phaikai tam maya sanai borok. Ration man glak, nong bank o rang hap glak. Chwng phaimani pore se nong bank account o rang hapnai norok nuknai hai. Rang kasunai sabo, chwng de kasui toni rang. Rang kasunai rok, o siyal tei siyal ni mohajon rok, borok soro rang kasuwi chini borok rang luti chai tongo hai. Bini bagwi mokol bai nainani bagwi chini borom gwnang je EM Dolly Reang ni leadership o chwng tini nong local MLA Sanjoy Manik soho chwng bibinno camp guri nainani bagwi tini nongo camp o phaikha hai chwng. Mokol bai nugwi belai kha sajak. Thokno se chwng pulo bwsago kisisa rwui oro tabuk camp o tongnairok, o center o kamio tongnairok twino se thok phultwi ma phulsio. Omo tongmung de, omoni bagwi chwng pal bwsaui state government ebong central government no challenge khlainai Tiprasa rokno norok hai khe satogwi manya. Tiprasa ni thani bo phan tongo. Chwngno khibi de sorkar chaloknai. Tini jodi 14 lokho Tiprasa ek wngwi Tripura rajyo jodi bon khaikhe, strike khaikhai, montri porjonto lama twi him manglak, gari kai thang manglak. A thansa no se chwng proyog khai chini takhuk tei bukhuk chwng oro satokjagwi tongmani, chwng omono khorang nai achaknai. Chwng oro kuno mwsana bagwi phaiya, rwchapna bagwi phaiya, mai chanani bagwi phaiya, chuakna bagwi chwng oro phaiya. Chini takhuk tei bukhuk chwng satokjagwi tongmani o kokno chwng kendriyo sorkarni nojoro tubunani bagwi se tini oro berai phaio chwng. Aro siyal rokni kok bai agami din ta choli da hai se. A siyal rok logi Tiprasa rok kwrwi. Ar nong logi Tiprasa rok tongo. 14 lokho Tiprasa chwng norok bai bwsai tongo hai. Maharaj kwrwi khe boroni oro rehabilitation kamo. Mizo rokni nogo thangwi norok tini khi hugwi ma tongna bo hai. Reang wngwi, Bru wngwi, bumung pharlai malai liya chini kok bai. Lalding liyana, Langsing liyana, pharlai ma tong hai se. Epe tu, epe tu sirak liya, e simi se ma sibo. Meska, meska sima liya, em simi se ma siyo. Buijagwi jibon. Oro bo hai hai khe satokjaknani bui bai. Chwng abo riglak hai se. Norok Tipra Motha bai himde, Tipra Motha dophani bagwi Bruno khibwi dopha wngya, Tripurano khibwi dopha wngya, 19 ta chini tribe no twi no Tiprasa dopha chwng thansa khai chwng movement khainai, ebong nong manthaino chwng adai khainani chesta khainai. Kwbang kok ang sayang kok sakai, tini oro sipai rokbo mai masa kok sala tino, ulo da gula guling lai mai kok hijagi. Kok kwrwi norok bai phai, teibo malai phainai chwng. Tini oro chini Madam Dolly Reang kombol baknani phung ang 50 khan ang kha bono kha o kombol le tak chum khe this thwinai le o kutung lai te. Tabuk bo borok kombol rwkha. Bo sao election ni age kwchang tongphuru no mo blanket phai baknani tongmani election nung rwkha ba baknaliya. Mo thangnai bisi ni se. Phainai bisi o bo kwchang phuru tei philsa bo oro paiwi kombol bak phai gunai. So bini bagwi jara oro tini 50 khano norok joto borokno pai ri manglak. Next batch o jara manya rok borok mannai. Arani kaisa onurudh tongnai, twlangwi omono tini horo ta chumdi hai, tini khe thwinai. Ahin se kutungni jora, omo chumlai baksa hinai ble, kamchwlwi kwtal, kombol kwtal khe chum nai hen muchungo. Khobordar, kombol rok ta chumlai de. Belai belai hambai, jotto chini takhuk tei bukhuk songno norok bai chwng tongo, norok bo chwng bai tongdi. Ahai khlai se chini manthaino chwng adai ma khlainai. Belai belai hambai, Tipra dopha iklokthung, Bubagra iklokthung. मतलब छोड़ के टीएसपी पे ज्वाइन किया है। बोल रहा है कि तिपरा मोथा में अभी कोई डिसिप्लिन नहीं रहा, आइडियोलॉजी नहीं रहा, बिना ड्राइवर का गाड़ी है। क्या बोलना चाहेंगे बाबा इस बारे में? नहीं, सबको अधिकार है नया पार्टी ज्वाइन करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देवबर्मा और श्रीधाम देवबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में खिप था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। बिना टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था। हाँ, बोलो। लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांखन को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीधाम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान है, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, बुबागरा कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए। इतना आसान नहीं होता है ऑपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज करके फाइट करना। कुछ लोगों का ये भी मानना है, ये भी कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगी। First keep your community in front and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो उसका रिजाइन देना। देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा, ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग है, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा, आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? Thank you. Puilano sadi kaham chini media kiching songno, jara print media bai electronics media bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja TSP wngwi chwng kaisa nokno nukmani. Abo wngkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je bo kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koijao. Chwng muloto oro koyekta point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amo haino chwng bobo khlaiya hwnwi. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak, ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tei ang o bodolni convener hisabe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, bale ticket ni issue twi hwnwi. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani ganao tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik nok rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khammani kok. Norok media no bo saka, norok kokno bujokdi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated hinwi. Ao chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar gosu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phai na tamni bagwi. Aro de chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phai chwng om hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tongmungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hwnwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj, bo bai baksa chwng ek songe khlai phailaio tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borok gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub wngkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkhai de hinwi. Ang yakarwi rwkha. Bijit Sinha no telephone khlai bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha, nwng boro bachanai hinwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang sakha, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hinwi hinkhe, Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hinwi. Kintu ang bono swngdi, bono sao Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhna bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe, ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, ma, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Gandhi kok, ang bo sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamsa ang abono saliya. Tamkhe abo belaino dukhojonok, ticket ni lube chwng omtike kagwi phaio mani. Jara ticket ni lub wngnairok borok tini bachai pass wngkha na bwle. Kintu Sridam Debbarma tabuk kok saya kho, sap sanya kho. Bo saka Mandai bai Takarjala bachanai hinwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ririkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tamo narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakamo Maharaj, ang ano bo rwdi hinwi ang sakamo. Bono swngdi Maharaj, no swngdi norok. Sujuk mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hinwi. Sa saka hinwi. Thangkha abo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hinwi bo sao, chwngbo sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlai. Maharaj, koboi ta thangthwng. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang simiya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni chwng malaio Delhi o. A Delhi ni lama chwngno tabuk phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated bororokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated wngmano, illiterate wngmano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary wng phaijak. Ang nijebo General Secretary wng phaijak. O illiterate, o uneducated borok rokno tini andolon khlainai. Roman script bai Kokborok tabuk wngkha, wngya kho. Haiphano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj aborokno bujiman. O kok belaino dukhojonok. Bo sikhito Maharaj. Bebak dike swngmani bono. Kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nango. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon ek pura o kok sao ang bwkha thwk thwk nango. Maharaj, o pudri puijang kanai rokno salsa andolon khlainai ADC dukha. O ADC sab tubu, o ADC ta MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jora twi boyos swng khe bongma. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithago ang obono sana naio je bobo ticket maliya phung, Bijay Rangkhol bo ticket maliya phung. Taile o baki ticket manai rok sabro sabro bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw. Nwng le tangwi maya wngkha? Bijay Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnaini malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe koboi ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no koboi ta thangthwng. Dinesh Debbarma no koboi ta thangthwng. Congress hoite sudu buinai chwng bono o Tripura no, o Tiprasa rokno mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani. O jaga o tini jodi bo omtwi khe kok sakhe omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar rok kok sao. Tabukbo chwng Maharaj no hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kuno jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tangwi abo ang tini abo kaisa proshno bundok khlai. Kaje ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharaj no onurodh khlai. Ang last swrang jati no bang obono rwo. Maharaj no chwng tabuk jothesto sonman. Ang tabuk bo rwo. Ani hamjakmani rwo, ani adhikar tongo. Kintu kaisa proshno tongo. Paithago chwng tamo mankha? Bobo uansukthung chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha Party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchungo to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok Dinesh Debbarma kisa kok sana bagwi suri. Hambai nangno, media bhairokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torofe goto 11 tarikh o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bobai ani somporko, 1-2 bosor ya, bini boyos se cherai kho, aphuru simi thansa khai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nongno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri thika cherai phuru simi logi rinai. O osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rwnai bubagrano je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya, dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Ko chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tamo khaikha? Chwng Congress o chini sonmanito post nwngno sai khna rikha. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi twi ama so. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote bo chanaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno Maharaja Pradyot Kishore no ei Poursobha theke tabuk bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Sidam Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai swngkha chwng. Bo sao borok bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome jekono constituency bo. Dasi dam sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaya. Phiyaba ang Maharaja nwng phaiya jaga ang candidate list final khaiya. Swngde Siddhanta bo aro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiya sak ang final khaiya, nwng boro bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tamo hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha borok tongba, where is your constitution? Nini gothon tontro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikon in district? Nwng own self, you own self, the supremo of the Tipraland. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Rangkhol president tongnai. Hingke BK Rangkhol no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble. Nwng ba nwng se chairman wng kojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba. Executive body achugwi de bono president chongkha ba. Ar officially te khoroksa election commission thani khai tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block bo swbai kwlangkha. Tipra Motha ni ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Ang bwtwi a affiliation bai no nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingke nwng without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o last day, khana last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora soi riri tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi. District khadi. Oneke proshno khaio ang comment rogo nugo. O rang ni lubi, te khoroksa boktita ri tongkha, rang ma chaya, baksa baksa kha rang chawi thangkha, are ang tam post tongkha MDC na EM, na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dol ni je party Tipra Motha party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compel ta khaithong. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke shuru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithong. Dustbin o kwlaiya de. Chini somaj thuri wani hinwi se, nijini sakong kwlai hinwi se chwng hojom khai tongo. Ta jole rithung. Ta jole rithung. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni election no nwng bachao, governor no request khainai. O huge nini corruption chwng saibo man tongo. Jonogonni proshno. Aro tam kiri kha mano. Ar chwng rinani ahai da, rinai le. Jonogon thani abe chwng jonogonni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor sakaya. Ang saimano, ADC anti-defection rule apply wngya. Abo bai aswk oba wngkha ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai swkang, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule mesa chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubiya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chwng nongni press media ni madhyam twi. Bubagra resign rina rikha ri riya. Nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ang nong thani kwrwi hin jagai chwngno sandi chwng rinwi. Bubagra ang rajniti khailiya da hinka hiya rajnitik sondas nahakai ni sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri. What is the reason behind of this potaka? Potaka phuto. Tamo, tam karon? Abono mutu kari di media, bairokno chini onurodh. Nichoi aro rohoiso tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphailaiwi. Bike bokhokjagwi hospital o phailainai. Nwng khe aram ayas khainai, Shillong ni, iyang o lake o thangwi, room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo ki Tiprasa bagwi nwng kabo? Kap khangkai party phaidi tongdi nwng tangni chairmanship yaka ang Dinesh Debbarma se vote ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok saiman tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyam twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi. Norok se swngdi. Chwng osikkito jonogon nongno elected khai rokha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompotti hisab sannai jonogon ekdin TSP sannai jonogonni moddho twi. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hini Tripura o thom thom wngkha. Brihottor sartho twiwi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wng tongkha ba? Nwng waisa thango BJP o hinso sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tamo TSP ni convener bono se bubagra invite rikha ble, mithai leke ao, hum to government kar raha hu. What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Are 13 jon bai, how it possible? Da Sidam saka. Aboni khe sorkar o phainai, nwng naina ba hinso. Kubui no bachi sok lai kha ulo khai. Ha? Erpore khe chupchap. Land san tong aro khai. Delhi khe sanda ko aro sanda ya. Tamo bo? Tarpore mo bo khlai tongo. By election o khe tamo khe? CPM ni pokkhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khai saka bubagra tamo hinwi, bo bo sakna. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are, Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nini thani ani